Dini sengkase kubi hamzama kothmano khnalainai o kothmano pujani si paithak jora khnawi naidi hanke bujui manano tai srengmungbo manano hne kha khlaio himdike o kothmano khnai nailai siwano प्यार तूने क्या किया Khoroksa brai khoroksa chlano wani aromai hamjak phaimani haifano o brai o chlano saragya o chlabo sawimaya bono o brai hamjak tongo hne tuition kaisa khailayo college thancha thanglayo borok markno phirike tonglayo tai borok kununga sawibo manlayo je o brai ni bosla krai o chlani bo brai krai hne Pia obori ke oslano hamjak tongo abo osla sawimaya hanke obori oslano indare khero sawi naikya haipano bini hamjak mano osla sawimaya obori horogo deli whatsapp oslano nasingi tongo text khanya bagai haike nasingmang online rok phaya hanke obori call rok khaye boro kok rok salayo college thangnani tuition thangnani hanke obori mang sekang call khaye borok thanglayo thamcha keno ulokha obori tongi manliya college ni puro sawi mar kha bini bukhani kogno apro ko osla saka hoi kobo sengba dol subla boi khana ka tam khana ni hene hanko boi lachi jagai nogo phai pai kya apro horoke osla wan chuka bo ana hamjanga baganyo college thangai tuition thangnan hanke call khanya ta hane tai je indirectly boro samaro text khaimaro bebang no mujuman jagai osla obori ne call khaikya hanko obori doi call romliya ulokha bar call khajagai obori call rom kha apro ko osla saka sorry nini propose khaimara ang accept khaini bagai hne abo saire kero obori call card khairika taisa osla bar call khaikya haibano obori call romliya a horo markene dukho nangjaka obori ba ani hamjam asungda dam kari kha hne haike wan chungmang thuibai khebo ayang selabo call romi dukhu nangjagai doi muktai thangliya hankene phunga chiri no osla call khakya hanko boribo call rom ka apro call rom khno osla sairika agno hamjago hne hankene osla saka call kata khani hne hanko boribo call kat khaliya apro ka osla saka agno biya horo okok sana bagse call khaimani tamo call kat khaye bolo call romi hne saka hanko osla je borino call khaya sekang wan chungmaro bebang sai khnar baikya apro ko obori belai na tong khajaka akon hamjanga borok ta si hamjago hne saw khaba tong thoksina jubli haida hanke borok haikena hamjagai tong thok sa thoke tong laikya phun rok bai kok salai haike mang no borok ni hamjangma tui ar ngai thaka hanke borok haike mang tongnani musungliya hanai salchake osla bai obori khari thanglaikya hanke yang boine buwa bufa songnai tugai ulokha osla ni nogono manakya haibano buwa bufa song kuno khliya kuno saliya sila song ni family bo kaham no hne haibano obori song ni family ke asak chukjaya hanke kaino rene hne sila ni buwa bufa song bai bori ni buwa bufa song kok salaikya hanke obori osla ni nogono tongikya kaji ge sine sekan ulokha kaino ni kok sanglaikya apro ka sila song bak sanu yang bori song hanke family ba asak chukjaya ba riyawi inglak di barok ni salaikya hanke yang boribo bike rani hanke kaji ge hani saka bin ama babu songno haja hamjago hanke tamni bike hanai akon family se asak sukjaya hanke ba bahike bike rani hani wan chugai hanke oborine buwa bufato sila songni family kaham hanai boribo masasi ba kono mote bike rui phano kairene hanai uloke jaga phalai oborine khogoi bike rene hanai kok solakya oslane buwa bufa songbai uloke kailai bari din chok phakya apurke osla bike sok phaya ko hnai kajingani bagi dong dong khoyangi dongka ulokha bagi ro hor tong hri khara kha osla hanki ro osla kajingani bagi onkhor ka hanki obori ke bagi ro hormani sawi maya hanki obori ba onkhor ka kajingani bagi hanki ro kajani beriwa asuk tong phuke boni sai tong lai mani khara ka bike sok bagi hnai hanki ro obori ai beni sajuna ba sai phaikya bo aro da hamza bagi da hamza hnai apro se wan chu go osla langma gadal ja youtube channel le ang semo aw tabone jorao haino goi tong khalai thanglayo kaijangna purga bike gari sanlayo hamjanga borong ni nukhung bahai abro na hanya kari hamjanga se talang hunke tawni bike gari ba haidi ba hamjanga se talang mani hunke
tamni asak sugia borokno ba asak bike gari sanba hayada obai henke borokno hamjuma kalalia rangri bike gari na hamjaka si kaijingma kalayo pacha comment khaisadi o haike sugia borokno phano bike gari sani kaijingmani abo sabara kalai chayeda kalai tai like share khai jotono phungnani chaitumi tamo honke taboni joro obai kino baksa buri kaijani belai cost ngi tongbayo tai paithago tawkhara subscribe khai ko honke please taboni subscribe khai bell icon sini di asungno habbai